Rogério Tiago Lobato ofisialmente deklara kandidata an ba Prezidente Repúblika, períodu tinan 2022 to'o 2027. Rogério Tiago Lobato deklara nia kandidatura hodi kompete iha eleisaun prezidensiál tinan ne'e iha Timor Lodge, Comoro, Dili, kuarta semana ne'e. Rogério Tiago Lobato hakarak kandidata an ba Prezidente Repúblika tanba haree ba kondisaun povu ne'ebé tinan barak sei moris iha terus nia laran. Maibé ha'u sempre dehan katak ha'u apoia maka maun boot Xanana ba prezidente. Se karik maun boot Xanana la kandidata an, ne'e oin seluk. Oin seluk maka ne'e, ha'u mós bele kandidata an ba prezidente i ha'u kandidata an duni ohin loron ba prezidente. Tanba primeiru ha'u tenke fiar ha'u-nia an. Iha ha'u-nia kotuk iha istória naruk, istória boot. Istória família nian ke mate hotu ba rai ida-ne'e. Istória terus. I ha'u sente katak ba rai ida-ne'e atu la'o iha oin, tenke ema ida ke terus-na'in maka kaer ukun para bele komprende povu nia terus, povu nia susar. Tanba povu terus demais ona. Terus durante tinan 24. La'ós ha'u mesak de'it mak lakon, ema rihun ba rihun mak lakon ba rai ida-ne'e. Fakar raan ba rai ida-ne'e. Balu ruin seidauk hetan. Ha'u-nia maun rasik nia ruin ita seidauk hetan. Maske avansa ho kandidatu independente, maibé Rogério Lobato optimista katak sei hetan apoiu husi maluk sira iha Fretilin. Lú-Olo, tuir ha'u hatene, nia bainhira nia halo, nia hato'o nia kandidatura iha Ermera, nia dehan kandidatu independente. E nia kandidatu independente agora nusá maka doutór Mari dehan fali dehan partidu Fretilin apoia nia. Hanesan ho atributus partidu nian, ho fundus partidu nian. Ne'e. Fundus ne'e subvensaun do Estadu, ne'e ba partidu. Se kandidatu independente, oinsá mak nia bele hasai fundus husi partidu nian para apoia kandidatu independente, la'ós partidu. Ha'u sente katak, i Jenerál Lere atu kandidatu. Nia ema Fretilin, nia sempre dehan katak nia Fretilin. Ha'u sente katak ohin loraik nia hakarak atu marxa ba iha Komité Sentrál atu husu nia kartaun. Nia halo buat ne'e nia direitu. Tanba nia terus liu, terus barak liu fali ema sira barak mak oras ne'e iha Komité Sentrál. Balu iha susar, bainhira ita luta, sira hamutuk ho Indonézia, agora sira Fretilin hotu. I Lere la'ós hanesan ne'e. Nia iha direitu tomak atu kandidatu nia an. I se nia hetan apoiu husi Fretilin, ne'e mós direitu Fretilin, militante Fretilin sira-nian atu fó votu ba nia. Ha'u bá hanesan independente. Mas ne'e sertamente ke ha'u bá hanesan independente, mas Fretilin barak mós maka simpatiza ha'u, sira mós sei vota ba ha'u. Ne'e ha'u la iha dúvidas. Hafoin deklara nia kandidatura, ekipa susesu husi Rogério Tiago Lobato submete kedas dokumentu ba Tribunál Rekursu. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.